apakah kamu sedang batuk ataupun bersin? Tahukah kamu apabila kamu sedang batuk ataupun bersin, terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari saluran pernapasan yang dapat menularkan di lingkungan sekitar. Namun, kita dapat mencegahnya loh dengan cara melakukan etika batuk dan bersin. Etika batuk dan bersin dapat dilakukan secara benar. Yang pertama dengan menggunakan tisu. Apabila kamu sedang batuk dan bersin, kamu dapat menggunakan tisu untuk menutup hidung dan mulut kamu. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Jika tidak ada tisu ataupun sapu tangan, kamu bisa menggunakan lengan bagian dalam seperti ini. Kamu juga dapat menggunakan masker saat kamu sedang batuk maupun bersin. Segeralah melakukan cuci tangan dengan air mengalir dan sabun, ataupun kamu juga bisa menggunakan cairan berbasis alkohol. Ingat ya, jangan membuang ludah ataupun dahak ke sembarang tempat. Dengan melakukan etika batuk secara benar dan tepat, kamu sudah mengendalikan infeksi yang ada di lingkungan kamu.